Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan Laktialite Azordi. Lakor global kooperasion ekonomik ek partenarya ant Lenn ek Moris biento signe. Plis ki 600 prodwi morisien pou gagn akse preferansiel lor marse indien. DBM finn lans enn nouvo plan ded pou bann antreprener. Li propoz enn finansman ziska 1 milion roupi pou zot proze san garanti kolateral. Alor ki pe komemor lazourne abolision esklavaz demin, Mize Internasional pou Lesklavaz pe prepar li pou ouver so laport an avril. E deor, plis ki 100 milion dimoun ofisielman infekte par COVID-19 atraver lemond. Lakor global kooperasion ekonomik ek partenarya ant Lenn ek Moris pou signe biento. Direkter International Trade Division dan Minister Zafer Etranzer, Dokter Sunil Boodhoo, finn konfirme ki 12 round negosiasion finn termine, pe atann asterla ki bann prosedir intern termine dan Lenn pou kapav finaliz enn dat pou sign sa lakor istorik la ki osi stratezik. Anefe, se enn nouvo faz kooperasion ki pe ouver ant Moris ek Lenn, avek akse preferansiel a plis ki 600 prodwi morisien lor marse indien. Shezad Juman. Comprehensive Economic Cooperation and Partnership Agreement, CECPA, li ena enn gran linportans pou Moris ek osi pou Lagrand Peninsil. Sa lakor la, li konsern bann esanz de marsandiz, de servis e de kooperasion ekonomik ant nou de pei. Bann premie diskision ti koumanse an 2004, me dosie la ti pran di retar. Li finn relanse swivan vizit Premie Minis indien Narendra Modi dan Moris. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth so vizit an Ind an 2019 finn donn enn nouvo souf a bann negosiasion. Bann negosiasion teknik inn termine apre 12 round. Bann prosedir intern an se moman pe fer an Ind avek tou bann akter konserne. Lenn inn preske mintnan terminn so bann internal procedures, e enn fwa zot fer nou konpran ki zot inn fini terminn li, apartir de la, lerla nou bizin fix enn dat pou sign lakor. Les négociations techniques sur le chapitre du commerce des biens et du commerce des services, sa inn fini termine. Commerce des biens, se trading goods, se bann prodwi ki nou fer a Lil Moris. Normalman, li kouver preske 600 prodwi ki nou kapav exporte sur le marché indien. Dan lakor, ena omwin sis prodwi sur lekel nou negosie avek Lenn, e tou sa bann prodwi la, zot pou gagn enn akse preferansiel. Par exanp, nou pou ena enn lakse pou 40 000 tonn disik, sirtou bann disik spesio ki nou fer a Lil Moris. Ena 7,5 milion pies de bann vetman ki nou kapav exporte sur le marché indien. Nou finn gagn osi lakse pou 1,5 milion lit de rom, 2 milion lit de bier, ena osi de ton, ena bann medical devices. En ce qui concerne le commerce des services, la osi, donk nou pou ena enn lakse pou bann servis ki nou fer a Lil Moris, ke se swa le servis finansie, le servis de distribision, bann servis profesionel. Konpozant pou kooperasion ekonomik pou bizin boukle an enn an, swa enn fwa ki lakor pou komers bann bien e bann servis signe e ratifie. Le chapitre sur la coopération économique, la osi, nou fini konplet le negosiasion. Li kouver 25 sekter diferan. Bann sekter ki inportan pou Moris, kom le sekter manifaktirie, lagro-indistri, linovasion, lateknolozi, petite et moyenne entreprise, li kouver tou. E seki li fer, sa sapit la, donk, pou ena enn kolaborasion tre etrwat ant Moris e Lagrand Peninsil, pou nou kapav devlop sa bann sekter la, bien evidaman avek lexpertiz indienn. Etan done ki ena boukou bann sekter, Lenn li pou pran enn tipe de tan pou li kapav konplet sa bann konsiltasion intern. Comprehensive Economic Cooperation and Partnership Agreement pe donn lakse a bann prodwi morisien a enn marse de 1,3 miliar de personn a enn to preferansiel. Labank Devlopman, DBM, finn lans enn nouvo plan ded, Credit Guarantee Scheme, li a lintansion bann antreprener. Se enn plan ki propoz zot enn finansman ziska 1 milion roupi pou realiz zot proze san okenn garanti kolateral. Azagen Rangen, Nitusha Dia. Labank Devlopman finn lans Credit Guarantee Scheme, enn nouvo plan ded destine pou soutenir finansierman bann antreprener. Bann plan finansman ki al ziska 1 milion roupi san garanti. Nou kone ki ena boukou bann start-up, boukou bann zenn, sirtou ki avek le Covid, inn perdi bann lanplwa, pe lans zot dan bann nouvo antrepriz. E nou trouve ki sa bann antreprener la, zot ena bann proze viab, me parfwa zot pena bann sekirite pou done. Swa zot terin garanti oubien kwa. Gouvernman inn vinn delavan avek enn plan, kot inn vinn enn guarantee scheme, ki nou kapav donn loan pou bann dimoun, swa zot pena kolateral, swa zot bann ena kolateral ki pa adekwa, ziska enn montan de 1 milion roupi. zis pou soutenir sa bann dimoun la ki ena bann bon lide e ki bann proze viab. Bann anplwaye DBM finn explik bann term sa plan la bann antreprener dan bann diver brans. Donc nous produisons des produits cosmétiques, des skincare, qui sont naturels, qui sont à base d'eau et d'huile végétale. Donc je suis venu ici pour faire une demande pour un loan pour pouvoir expand notre compagnie, pour pouvoir en fait justement développer nos affaires qui permettraient en fait de vraiment de produire des produits qui sont vraiment naturels et afin de pouvoir embaucher des personnes supplémentaires et enfin répondre à notre demande. Azordi, nou aprann ki nou kapav gagn ziska 1 milion, be, se bien fe. Nou deside parski, vi ki li fer plizier tan a lexteryer e li deza dan bann kote antreprener, donk nou desid pou nou fer enn biznes ansam. Depi Zilye ziska aster la, DBM finn finans plis ki 1000 antreprener pou enn plafon total 1,1 miliar roupi. Nou ti anons li vandredi dernie, finn met anplas bann nouvo regleman pou bann mobilet ek motosiklet elektrik. Prosedir anrezistreman ek lasirans pou obligatwar, zot pou bizin port kask ainsi ki zile fluoresan. Bann lotorite pou tir enn kominike ofisiel lasemenn prosenn pou indik mars a swiv. Rupesh Najuda. Bann mobilet ou motosiklet elektrik pou bizin aster gagn mem stati ofisiel ki bann veikil ki ena enn moter tradisionel ou ki roul avek karbiran atraver lanrezistreman. Bann de rou elektrik, li konsidere kom enn motor veikil. Dan lalwa, li deza fer provizion ki enn motor veikil bizin anrezistre opre de NLTA. De ce fait, zot bizin al Vehicle Examination Centre, epi zot pou bizin al registrar pou anrezistre zot veikil, epi zot pou bizin al lasirans. Par laswit, zot pou bizin al NTA pou gagn plak nimero e zot horsepower. Biensir, pou sa bann tip de veikil la, kouma li ete pou bann mobilet ek motosiklet, sa bann personn ki pou kondwir sa bann veikil la pou bizin ena enn learner ek enn lisans, dapre lalwa ki an viger. Enn kominike minister pou sirkile koumansman lasemenn prosenn lor bann demars ki pou bizin fer. Gouvernman inn akord enn 50 % de rediksion lor fre lanrezistreman pou bann motosiklet e mobilet ki'nn aste avan le 1er mars 2021. Apre sa, zot tou pou gagn enn dele ziska le 2 zilye 2021. Sa bann prosedir la ki pe ant an viger le 1er mars 2021 swiv stratezi bann otorite pou eliminn bann prinsipal fakter de risk ki konekte avek bann mobilet ou motosiklet ki inplike dan bann aksidan larout tro souvan previzib e ki kapav evite, kan met kask oubien zile fluoresan, li res enn boukliye ki pli efikas pou sekirite bann itilizater mobilet ou motosiklet, indepandaman moter ki servi. Demin, 1er fevriye, mark komemorasion abolision esklavaz dan Moris. Ti ena enn seremoni depo zerb dan Pointe Canon gramatin. Minis Ar ek Patrimwann Kiltirel Avinash Teeluck finn soulign linportans transmet listwar lesklavaz a zenn zenerasion pou ki onor lavi konba ki bann esklav finn mene dan Moris. David Rajkumar. Moniman de bann esklav dan Pointe Canon, inogire le 1er fevriye 1985, fer nou rapel kontribision de bann esklav a ledifikasion de la nasion morisienn. Hemant Lufort ek so tifi, Sri Balgavi, ki aze de 6 an, finn vinn isi dan kad di 186e aniverser de labolision lesklavaz. Linportans pou mwa, se mo fer mo tifi konn inpe listwar, ki noumem, nou pe dir listwar. La, mo fer li kone ki demin ena fet lesklavaz. Kan nou fini kit akademi, nou lwin listwar. Me li bon ki bann zanfan konn listwar. Fitir zenerasion pou zot tir leson, parski aster nou pena sa lesklavaz, ki vreman orib, me aster nou viv partou bien lib. Dan kad komemorasion de sa levennman la, bann manm di gouvernman, minis, depite ek PPS, ainsi ki prezidan Konsey Distrik de Grand Port, finn prosed a enn depo de zerb devan moniman de bann esklav. Lafason ti pe tret zot, lakriyote, lafason ti pe fer zot travay. E kom enn esklav, zot libere de sa sistem la, sa se kelke soz ki inn redonn zot zot drwa, drwa imin. E pou nou, li inportan, nou pou bizin rapel listwar nou bann zenn. Nou bizin fer bann zenn konpran kouma enn sertenn period de listwar, bann dimoun ti pe trete, bann dimoun ti pe viv. E azordi, tou sa bann desandan nou bann esklav la, azordi, zot inn travay, zot inn emansipe, e zot inn ariv kot zot ete azordi pou fer Lil Moris de seki li ete. A note ki lesklavaz dan Moris finn koumanse an 1598 ek ki finn aboli le 1er fevriye 1835. Direksion asterla Vilaz Lemon, kot Manisha Duté so lekip pe propoz nou enn vizit gide de monuman internasional La Route de l'Esclave, li zere par Le Morne Heritage Trust Fund. Bann stati ki trouv dan enn zardin avek enn vezetasion indizenn ris opie lamontagn sinbolik Lemon, enn montagn ki koni kouma enn refiz esklav ki ti pe sove diran period kolonial. Moniman internasional a La Route Lesklav dan Morne Brabant, li azordi inn vinn enn sinbol. Enn moniman ki retras larout lesklav, ki trouv osi dan Madagaskar, La Réunion ek Mozanbik. Zeografikman, Le Morne, li relie avek Lafrik. Lafrik, li zis anfas de nou, e mem Madagaskar, le pei dorizinn de sa bann esklav la. Sa itinerer istorik la, li enn proze lanse an 1994 par l'UNESCO pou kree bann kondision favorab a restorasion, prezervasion ek promosion bann moniman ek sit tret negriyer. Nou koz asterla lor Mize Interkontinantal pou Lesklavaz ki akote Aapravasi Ghat. Depi ki finn met anplas enn expozision, anviron 3000 dimoun finn vizit sa plas la. Nou rapel ki an oktob dernie, Premie Minis ti fer ouvertir enn lel laba. Sa mize la pou ouver so laport an avril. Candy Mangra. Tigit par tigit, Mize Interkontinantal Lesklavaz pe pran form. Kelke 3000 dimoun inn vizit sa lie la ek finn partisip a enn konsiltasion piblik. Zot finn donn zot lavi lor seki zot pe trouve e kouma zot pe trouv mize la evolie dan letan. Bann premie eleman dinformasion, seki dimoun dir ki nou bizin montre nou listwar. Nou bizin kone, donn nou linformasion ki bizin. Dimoun swaf linformasion, kot nou sorti, kouma sa finn arive, kifer finn ena lesklavaz. Nou pe baz nou lor bann kestionner, bann survey ki nou fer. La nou pe konpile kwantitativ ek kwalitativ, savedir nou fer bann statistik ek bann komanter ki bann dimoun inn done ofiramezir zot bann vizit. Se lansien lopital militer ki finn transforme an Mize Interkontinantal Lesklavaz. Bann travo pe fer aktielman dan laparti de gos sa mize la, de letaz pou konsakre a lexpozision e enn letaz a ladministrasion. Bann viziter ki finn partisip a lexersis konsiltasion piblik, zot davi ki sa lie la, li bizin spesial. Mize li lor drwa semin. Mize, seki li bizin reprezante, fode ki li vivan. Pa enn mize kot ena bann de trwa lobze inanime, fode ki li vivan. Leritaz de lesklavaz zordi zour, nou tou, tou Morisien, nou pe benefisie de sa zordi zour. Nou pran Port-Louis, par exanp, ki enn lavil ranze par bann esklav. Bizin kre sa lespas ki protez lamemwar, ki gard sa listwar la, me listwar la, li kontigne. Bann artis osi finn kontribie a lanbelisman sa lie la. Mo konsep inn devlope apre enn obzervasion ki mo'nn fer lor nou sosiete kontanporenn. Si nou get bien, bann desandan esklav, zot inn derasine pou anrasine. E sa derasine pou anrasine la, azordi, se bann zarb ki port so frwi. Sa sit de lansien lopital la, ki pe abrit le Mize Interkontinantal de Lesklavaz, li finn et swazi parski li finn et konstri par bann esklav, bann travayer angaze ek osi bann Eropeen. De plis, bann esklav ek bann blan, zot finn et swagne isi. Se rencontrer souhaite un musée vivant, un musée qui sera au centre de cette réflexion sur l'abolition de l'esclavage. Il souhaite aussi que ces murs puissent raconter ce passé, ce présent et aussi ce futur. Ce projet sera enfin une réalité en avril. E nou mark enn poz pib aster la. Appréciez votre Perrette préférée, chocolat, vanille, amande ou fraise avec 25% de sucre en moins. Depuis 2018, Perrette réduit graduellement sa teneur en sucre pour votre santé. Alors, appréciez votre Perrette préférée sans aucun remords. Un produit made in Maurice. Bann abitan Montagne Blanche finn gagn enn sub-hall, se enn lespas avek plizier fasilite. Pou ena ankor lezot proze dan sa vilaz la, parmi ena enn multipurpose hall ek enn bazar modern. Abdel Bolaki. Bann abitan NHDC Montagne Blanche, zot ena dezorme enn hall sosial flanban nef ki finn inogire samdi 30 zanvie par les trois élus de la circonscription. So konstriksion finn kout a bann lotorite lasom 2,3 milion roupi. Plizier aktivite de lwazir ek de detant sir plas. Pou bann la, se enn gran plas ki zot kapav fer tou zot bann aktivite, tou bann program kiltirel, ninport ki zot pou anvi fer, pou enn fasilite pou bann ninport kisannla kapav servi sa hall la. Nou kontan pou nou bann abitan isi. Nou mem ki bizin konn antretenir li pou nou gard li bien, se enn bizou. Bien kontan, nou gagn enn zwayo, bann zanfan, bann gran dimoun tou, nou bien kontan, zot reisi tou. Pou nou mem, li bien bon. Kouma li pou ed bann zenn dan landrwa? Boukou, li pou ed bann zenn lor tou sirkonstans. Lor tou sirkonstans, parski zot pou semin, zot pou partou, zot pou partou, gagn tou e de tou isi. Bann minis Sunil Bhola, Vikram Hurdoyal, le PPS Anjiv Ramdhany ek Deputy Speaker Zahid Nazurally finn zot tou soulign ki malgre lakonzonktir ekonomik difisil, gouvernman pou kontigne investi dan bann proze kominoter. Au niveau de Montagne Blanche, le conseil de district de Moka finn et mandate pou aktiv plizier lezot realizasion. La, tre prosennman, nou pou ena enn poz de premie pier le konplex de multipurpose a Montagne Blanche. Kot sa pou abrit boukou bann, pou donn boukou bann servis, tel ke Mauritius Telecom, CWA, CEB, pou inplante dan enn sel plas, kot bann abitan pou kapav gagn boukou fasilite, e pou ena enn gran parking osi, pou ena enn hall kot bann abitan kapav servi, e pou ena ankor enn multipurpose a Petit Paquet, e nou ena plizier drin ki pe konstrir a Montagne Blanche, nou ena plizier semin pe asfalte. Bann lotorite pe presize ki se tip de devlopman pou etann aux quatre coins du pays pou asir enn meyer epanouisman de tout lapopilasion. Dan paz internasional, plis ki 100 milion dimoun finn ofisielman infekte par Covid-19 atraver lemond. Li reprezant anviron 1,3% popilasion mondial, alor ki plis ki 2 milion dimoun finn mor akoz sa viris la lor plan internasional. Sa nonb la, li toutfwa pa reflet realite, puiske sertin pei fer tes zis dan bann ka ki grav. Nou get nouvel letan aster la avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou bon, me inpe pli tar, letan pou kouver par moman, sirtou dan lest ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 20 ek 22 degre lor bann terin elve ek 24 a 26 degre lor litoral. Tanperatir maksimal pou li varye ant 26 a 29 degre lor plato santral e 31 a 34 degre lor lakot. Mare pou ot demin 3h28 ek 15h14, li pou bas 21h05 ek demin 9h40. Soley pou leve demin 5h53, pou al kouse demin 18h52. E se isi ki nou zournal termine. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonn sware.